Nyob rau txoj no los kuj yog muab tuaj ntawm ib tug tij laug thiab. Nws kuj tau tham hais tias kuj yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus, tau ntsib thiab tau raug kiag los ntawm Txhiaj Neeb tus kheej kiag, hais tias Txhiaj Neeb tau ntsib thiab tau raug qhov teeb meem no nyob rau thaum xyoo 1998 thiab mus rau 99 ntawd. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd mas Txhiaj Neeb yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov, nyiam nyiam zov mab, es Txhiaj Neeb thiaj li tau ntsib tau raug tej qhov teeb meem txawv txawv zoo li no na. Ces hais tias nyob los muaj ib xyoos lauj, ces tab tom yuav los txog rau peb Hmoob lub tsiab peb caug. Lub caij ntawd mas pos pos huab kawg nkaus na. Ces thaum ntawd ho muaj ib tsob txiv faj khaum, ces tab tom siav nyob rau lub caij ntawd. Nyob rau ntawm tsob faj khaum no mas muaj muaj mab noj kawg nkaus na. Nyob rau txhua txhua lub xyoo thaum twg yog tsob txiv faj khaum no siav ces Txhiaj Neeb yeej tuaj tua tau mab coj los mus rau lawv cov niam tub sawv daws noj. Nyob muaj ib hmo ces tus yawg Txhiaj Neeb no txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Ob, koj niam lauj, nyob rau lub caij no tsob txiv faj khaum puag pem roob pem los kuj siav siav kawg lawm thiab. Hmo no ntshe kuv yuav mus zov mab li ib hmo, tag kis kuv mam li rov qab los lauj. Ces tus pog Txhiaj Neeb ntawd thiaj li teb rau yawg Txhiaj Neeb tias, Ab, koj txiv, koj ib leeg xwb koj puas tau luag mus zov mas? Yog hais tias tsis tau luag mus zov ces koj tsij yaum cov kwv tij hauv zos no li ib ob leeg es nrog koj mus thiaj li tau luag. Ces tus yawg Txhiaj Neeb thiaj li teb rau pog Txhiaj Neeb tias, Koj niam, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, vim rau qhov tias txhua txhua xyoo kuv yeej mus zov ces yeej hais tias ntsiag to. Kuv tua tau mab ces kuv yeej los tsev lawm xwb, tsis muaj teeb meem dab tsi, es kuv ib leeg xwb kuv tau luag kawg. Ces yawg Txhiaj Neeb txawm teb li no tag rau pog Txhiaj Neeb na. Nyob rau hmo no tsaus ntuj ces yawg Txhiaj Neeb txawm taug kev tuaj lauj. Ua cas thaum yawg Txhiaj Neeb taug kev tuaj txog rau pem tsob txiv faj khaum ces lub hnub tab tom poob qho kiag, duab ntxoov ntxoo ntab hav zom zaws na. Ces yawg Txhiaj Neeb thiaj li xav tias, Ab, tsob txiv faj khaum no mab los kuj nce nce, tej niag kua mis no los txia dawb pes vog ces cia kuv los mus nrhiav ib qho chaw kom zoo zoo zaum, kuv zov seb ib chim tsaus ntuj seb mab puas tuaj lauj. Ces yawg Txhiaj Neeb txawm xav li no. Ua cas yawg Txhiaj Neeb txawm mus nrhw kiag tau ib qho nyuag chaw zaum na, nyob rau pem ib lub nyuag qab zeb qhuav tsawv. Ua cas yawg Txhiaj Neeb zaum zaum ces tab tom tsaus ntuj kiag na. Ua cas cia li txawm hnov dhia sab pem lub ncov zeb sab pem tuaj rau saum tsob txiv. Ua cas cia li dhia nrov kuag rau saud ces yawg Txhiaj Neeb txawm xav zoj tias, Ab, ua cas nyuam qhuav tsaus ntuj zuag no xwb es mab txawm sim tuaj lawm. Kuv sim ua tib zoo mloog seb puas noj txiv puas poob los tso. Ua cas yawg Txhiaj Neeb nyob nyob ntev loo ib pliag zoj ces txawm hnov cov txiv faj khaum ntawd poob poob ntag lauj. Ua cas poob nrov ua nqaj ua nqug los rau hauv no ces yawg Txhiaj Neeb txawm muab kiag lub teeb npiv coj los kab kiag. Ua cas thaum yawg Txhiaj Neeb kab kiag rau saud ces tib nkawg qhov muag daj rhuv lawm. Ntsia ces tib tug ko tw ntswj yeem saud yog kiag ib tug mab lawm ntag. Thaum ntawd ces yawg Txhiaj Neeb thiaj li tsa hlo nws rab phom ua qos qoos rau. Thaum yawg Txhiaj Neeb tua saud mas yog tus me me xwb na. Ua cas yawg Txhiaj Neeb xa tib phom nkig nkuav rau ces txawm poob ua ncua nthav saum tsob niag faj khaum saud los. Ua cas thaum poob kiag ntawd mus rau nram tsob qab faj khaum nrad ces cia li txawm nrov loj loj tag kev na. Ua cas nrov npaum nkaus li koj yuj ib lub hnab tsaj puag saum tsob ntsis faj khaum saud los, nrov poog zuag ntawd rau puag nram kwj ha. Ces yawg Txhiaj Neeb txawm xav tias, Ab, ua cas zaum no tus mab no poob es yuav poob nrov tag npaum li no? Ua cas zoo li yog tus loj loj tag kev ne, kuv tua saud twb tsis loj sav, cas yuav poob nrov luaj. Cia kuv tshwm tsuag tsuag phom no tso, kuv mam li mus xauj seb ua cas yuav poob nrov loj ua luaj li. Ces yawg Txhiaj Neeb txawm xav li no na, ua cas yawg Txhiaj Neeb txawm tswm tsuag tsuag tau phom ntawd lawm. Ua cas yawg Txhiaj Neeb txawm mus kiag ntawd rau nram lub qab hauv paus faj khaum ntawd ces txawm muaj ib tug cav qhuav hais tias ntshe luaj nkaus li koj txiv nej yawg ib puag no lauj. Ua cas yawg Txhiaj Neeb mus txog ntua rau ntawm tus cav ntoo ntawd uas tib zoo xauj rau nram tus qab cav ntoo ntawd hauv, ua cas pw tib tug niag khwb rwg ntxi lauj. Yawg Txhiaj Neeb ua tib zoo ntsia ces ub, tej qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav si lawm na. Tab sis ua cas cev plaub dub dub tag kev zoo nkaus li cov plaub daim no na. Ces Txhiaj Neeb txawm xav zoj tias, Ab, ua cas zoo nkaus li tus mab no txawv luaj ne, tib tug niag plaub ntev dhawv ho dub nciab li ntawd. Cia kuv sim mus xauj kom ze ze seb puas yog mab. Ua cas Txhiaj Neeb txawm mus kiag rau sab tom tus tog cav sab tod ces Txhiaj Neeb txawm los txog ntua rau ntawd. Txhiaj Neeb txawm muab rab phom ob peb tshaum rau ces ua cas tus ntawd ho tuag lawm lauj. Ces Txhiaj Neeb muab ntxeev kiag los mus saib ces ub, ua cas tus no ho tsis yog mab lauj, ua cas hauv nrob daj rhuv liab ploog. Ces Txhiaj Neeb txawm ntshai lawm. Txhiaj Neeb xav zoj tias, Ab, ua cas ho lam muaj ib niag tsiaj txawv luaj ne, es ho yuav los noj rab niag faj khaum no. Pas tas kuv tsis ua tib zoo ntsia ua cas kuv cia li txawm tua tau tus tsiaj no lawm lauj, es xyov kuv yuav ua li cas. Ces Txhiaj Neeb txawm muaj qhov ntshai na, ces Txhiaj Neeb zaum zaum ib pliag zoj, ua li cas los ntshe twb tua tau tus tsiaj no lawm ces, ces muab nws pav tes pav taw tso, muab nws nqa mus rau puag tom peb cov teb tod tso, kuv mus rauv taws muab nws cuam hlawv seb zoo li cas. Ces Txhiaj Neeb txawm xav tau li no na, Txhiaj Neeb thiaj li txawm thiaj li mus muab mab pav tsuag tsuag nws tej tes tej taw ua ke kiag. Ces niag ntev thiab no lauj, hais tias yuav luag li ib dag ntawd no. Ua cas Txhiaj Neeb txawm muab kwv ces muab rab phom nqa sab tes laug sab tes xis ces kwv rau saum xwb pwg. Ua cas los los ib pliag zoj ces txawm hnov daig tawv tawv tag kev lawm. Pheej daig tej xyoob tej ntoo ntawd mas nrov ua nqaj ua nqug los. Thaum twg yog daig lawm Txhiaj Neeb ntsia ces ub, mus daig nws sab tes. Txhiaj Neeb muab daws tag rov qab los. Mus mus ib pliag zoj daig khov khov, Txhiaj Neeb ntsia ces nws yeej tseem tuav tej ntoo ntawd no na. Ces Txhiaj Neeb muaj qhov ntshai lauj, Txhiaj Neeb paub tias zaum no ntshe kuv tua tau dab phim nyuj vais lauj. Ces Txhiaj Neeb txawm muab kwv coj los txog rau ntawm teb. Sij hawm ntawd ces lawv kuj txiav tej niag taws qhuav ntau ntau kawg nkaus na, ces coj los tso rau ntawm teb. Lub caij ntawd mas yog lub niag caij cov neeg tab tom pib hlais nplej tag zom pes zaws ntawd no. Ces Txhiaj Neeb los txog ntua thiaj li mus thau tsuag tsuag cov taws hauv tsev tuaj txog ntua rau sab nraum qab tsib taug ces tuaj mus cuam taws tib tsaj niag taw ci ntsa thuav los. Ces Txhiaj Neeb thiaj li muab kiag tus mab ntawd pov rhees rau lub niag qhov cub. Ua cas pov rhees rau hauv ces rauv taws cig loj loj, tab sis ua cas tus mab no tsis kub hnyiab li lauj. Cov niag plaub caws caws xwb ces yeej tsis kub mus txog cov nqaij hauv ces Txhiaj Neeb muab hlawv hlawv tag ib tsaj tawg tsis kub hnyiab. Ces Txhiaj Neeb thiaj xav tias, Ua cas kuv twb muab hlawv tag ib tsaj tawg no los tsis kub hnyiab li ces xyov kuv yuav ua li cas lauj? Cia kuv sim coj qhov no mus rau puag tim yawm yij seb yawm yij puas muaj lub tswv yim pab tau kuv li cas lauj. Ces Txhiaj Neeb txawm xav li no na, ces tus yawm yij mas txawm tuaj pw lub roob loj ntawd rau sab nraud ces sij hawm ntawd mas tab tom tuaj hlais nplej txog tog no, ces Txhiaj Neeb txawm muab nqa los mus, muab pav tes pav taw zoo zoo ces muab kwv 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 ces los mus txog rau puag nram tus yawm yij. Thaum ntawd mas hais tias ntshe twb yog ib tag hmo dua kiag lawm lauj. Ces Txhiaj Neeb kwv tus mab no los txog ces txawm los hais rau tus yawm yij tias, Ob, yawm yij, cas kuv mus zov rab niag faj khaum puag tom roob tod kuv tua tau ib tug mab, cas kuv muab hlawv tsis kub hnyiab li. Es kuv coj los qhov no es seb koj puas muaj lub tswv yim es hlawv tus mab no tseev rau wb ua noj hmo no. Ces txawm los hais li no tag rau tus yawm yij ces tus yawm yij thiaj tias, Dab laug, yog hais tias koj tsis muaj lub tswv yim hlawv tau tus mab koj thiab ces koj twb coj los txog kuv lawm kuv mam li hlawv ua rau wb noj. Ces tus yawm yij txawm teb li no tag na, tus yawm yij thiaj li txawm mus muab kiag tau ib tsaj tawg coj tuaj rauv kiag rau sab nraum qhov cub nraum no. Ua cas muab rauv ces cig ntsa thuav ces tus yawm yij txawm saib saib tag ces ua cas zoo nkaus li tus mab ntev ntev ho tib tug niag hauv nrob daj rhuv liab ploog. Ces tus yawm yij no thiaj tias, Dab laug, koj sim muab niag mab pov rau tom koj ces kuv mam li hlawv saib ho puas kub. Ces lub sij hawm ntawd tus dab laug no cia li muab kiag tus mab coj mus tso rau tom lub qhov cub ces tus yawm yij cia li txawm tsuab kiag tau ob peb teg av no na, ces muab coj los pleev tsuag tsuag pleev tsuag tsuag tus mab no. Ua cas cuam tawm ntws ces tus mab no cia li txawm kub hnyiab tiag lauj. Ua cas kub hnyiab tej plaub tawg nrov plij plej ces muab plhov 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 ces tus mab no txawm kub hnyiab tag. Ces tib tug niag nqaij dawb paug lawm xwb lauj. Ces yawg Txhiaj Neeb thiaj hais rau tus yawm yij no tias, Yawm yij, tam sim no wb twb tseev tau tus mab no lawm thiab ces koj puas muaj dej? Yog hais tias koj muaj dej thiab no ces wb tseev qhov no, hmo no wb muab hau noj kom tag. Ho yog hais tias koj tsis muaj dej no ces wb mus tseev rau puag tim hav dej tid. Ces yawg Txhiaj Neeb txawm hais li no. Ces tus yawm yij thiaj tias, Ab dab laug, pas tas kuv twb nqa tau ib nyuag taub dej los ntawm koj thiab. Yog hais tias koj yuav tseev mab xwb ces koj cia li tseev ntawm koj xwb los mas, tiv tsaus tsaus ntuj los wb tsis tau luag ces tseev ntawm koj xwb. Ces lub sij hawm ntawd txawm muab tus mab no tseev tsuag tsuag, muab tej plab hnyuv thau tag nrho, muab yuj rheem rau nram ntej zog. Ces cia li muab tus mab no coj los tsuav tsuag tsuag ua txhais na. Ces ua cas rau lauj kaub npau npau rau qhov cub ces txawm muab cov niag nqaij no coj los mus tso rau hauv. Sij hawm ntawd mas tus yawm yij yog ib tug neeg nyiam noj kua txob heev na. Ntawm nws tej tsuav ntxaij ces yeej dai kua txob qhuav mas pawg lug li ntag. Ces tus yawm yij no noj kua txob ces tus yawm yij txawm hais rau tus dab laug uas yog tus yawg Txhiaj Neeb no hais tias, Ob dab laug, koj puas noj kua txob na? Yog hais tias koj noj kua txob thiab na ces kuv hais ib diav kua txob no tso rau cov niag nqaij no wb noj thiaj li qab. Ces tus yawg Txhiaj Neeb ntawd thiaj li teb rau nws tus yawm yij tias, Ob yawm yij, noj los kuj noj xwb los mas, es seb koj rau li cas los koj kav tsij rau koj. Ua cas yawg Txhiaj Neeb txawm teb li no tag ces nkawd txawm los zaum rau tom ntej no. Ua cas cia li txawm hnov teb lub niag suab tsuag lam tom qub qab tuaj, ces txawm tias, Neb txhob rau kua txob ntsim ntsim os, rau kua txob ntsim ntsim kuv noj tsis taus na. Ua cas nkawd ob tug yawm yij dab laug ntawd ua tib zoo mloog ces hais lus tom lub lauj kaub tuaj. Ces thaum ntawd yawg Txhiaj Neeb ntshai lauj, Txhiaj Neeb thiaj hais kiag rau tus yawm yij tias, Ub yawm yij, es puas yog koj hais los yog leej twg hais? Kuv tsis tau hais. Yog li ntawd ne ces wb txhob rau kua txob, wb txhob rau kua txob ces wb noj li no xwb. Ces yawg Txhiaj Neeb txawm hais li no tag rau tus yawm yij na, ces tus yawm yij ua twj ywm, nws yeej hnov hais lus tom lub lauj kaub tod tuaj lawm no na. Ces ua twj ywm nyob nyob ib pliag zoj, tus yawm yij cia li mus nqa kiag tau lub niag khob kua txob los. Thaum ntawd mas tuav tau ib co kua txob qhuav ntau ntau nyob rau lub niag khob hauv. Tus yawm yij tuaj txog ntua ces cia li nchuav kiag cov kua txob no rau hauv lub lauj kaub hauv na. Ua cas thaum nchuav kiag cov kua txob tag nrho rau lub lauj kaub ces lub lauj kaub cia li npau dug dam lauj. Ua cas npau tua tej qhov cub mas nrov txig txig txeg txeg ces ua cas cia li hnov lub niag suab quaj laug lawm ntawm ntug qhov cub ntawd khiav. Ua cas cia li quaj tias, Kuv ces tuag lauj, zaum no kuv ces tuag lauj. Ua cas kev quaj kev tshuab ntawd mus rau puag nram qab teb ces quaj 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 mus ntsiag rau puag nrad. Ua cas cia li txawm hnov ib co niag suab luag ntsho tsuam sab tim ntug teb tuaj tias, Nev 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 nev, twb hais rau koj tias txhob mus thab thab plaub, pheej mus thab plaub ntau ces ntsib xau li koj tiag. Ces nkawd muab rau kua txob ces ntshe niag dab phim nyuj vais ntawd qhov muag dig tag lawm no na. Ces nws khiav lawm lauj. Nyob rau hmo no ces nkawd ob tug yawm yij yawm dab ntshai lauj, ces nkawd los pw ib hmos ntsiag to kaj ntug tag kis na. Ces thaum ntawd Txhiaj Neeb thiaj hais rau tus yawm yij tias, Yawm yij, ua cas nag hmo Wb lam ntsib tej qhov niag xwm txawv txawv li ntawd ces cia hnub no wb mus tsev. Wb mus tsev tso seb khoob khuab rau cov kwv tij seb ua li cas rau lauj, zoo li tsis tau luag li lawm. Ab dab laug, seb yuav mus li cas los kuj mus xwb tiag, rau qhov tias txhua niaj txhua zaus wb yeej tsis tau ntsib tej qhov teeb meem txawv txawv li no. Zaum no ntsib tej qhov niag teeb meem txawv npaum no ces wb cia li mus tsev xwb tiag. Ces nkawd txawm sib tham li no tag nrho. Ua cas nkawd ob tug yawm yij dab laug cia li txawm sib huam kev qhov ntawd khiav los mus tsev lauj. Ua cas nkawd khiav los txog tom tsev ces nkawd yeej tsis qhia rau tej kwv tej tij na. Nkawd twb los nyob tau ob hnub tom qab no lauj, ces ntshe sij hawm ntawd tus dab phim nyuj vais mus, ces ntshe nws qhov muag dig tag lawm no na. Ces ntshe thaum ntawd nws mus nrhiav tsis tau noj tsis tau haus lawm lauj. Ua cas nyob nyob ces muaj ib hnub, ces lub hnub txawm qaij nroos rau tim roob. Ua cas lub hnub qaij nroos ces cia li txawm hnov quaj sab tim ntug zos los. Ua cas aub cia li tom tsaug zis lauj. Ces cov kwv tij nyob rau hauv zos ntsia ces ua cas los tib tug liab, cov liab twm hawj loj loj ntawd ntag no na. Ua cas tib tug niag pob tw liab ploog ho ntsej muag ntsuab xiab, ua cas txawm los kiag rau hauv zos. Aub mas tom tsaug zis lauj, aub mas tom ntsia ntsoov rau. Tab sis aub mus txog ze ces nws ntshai nws khiav nce ntoo lawm. Aub khiav ces nws mam nqis rov qab los, ces los mus hla dhau plaws lawv lub zos rau tid na. Ua cas hnub ntawd los tus liab ntawd dhau plaws xwb ces hmo ntawd tsaus ntuj kiag no. Ces ua cas lawv muaj ib tug hlob nyob rau hauv lawv zos no. Tus hlob no mas yog tus coj plaub tsaws ntug hauv lawv lub zos no. Ua cas hmo no ces aub tom tom ces cia li txawm los ua npau suav rau lawv tus hlob no tias, Ob, tij laug, kuv los hais li no rau koj na. Ua cas koj tsis hais yawg Txhiaj Neeb thiab yawg Txhiaj Neeb tus yawm yij nkawd, es nkawd yuav mus siab phem tag npaum li ntawd tseem muab peb tus tij laug ua qhov muag dig tag li. Tam sim no peb tus tij laug mus tsis tau qhov twg kiag li lawm na. Niaj hnub nyob rau tom vaj tom tsev ces twb tawm tsis tau mus rau nraum zoov li lawm, mus los tsis pom kev, nrhw los nrhw tsis tau noj. Es los hais li no rau koj na, peb yuav tsis txaus siab os, peb yuav los yuav li peb lub zeej thawj coj mus pauj na. Ces txawm los hais li no tag rau lawv tus hlob lauj, ces lawv tus hlob tias, Ub, qhov xwm txheej ntawm koj mas kuv tsis paub na, tsis paub txog yawg Txhiaj Neeb nkawd os. Es koj txhob rawm siab kub, kuv noog Txhiaj Neeb nkawd tso seb nkawd puas tau ua li cas rau nej tso. Yog hais tias kuv noog yawg nkawd hais tias nkawd tau ua lawm no ces kav liam nyob ntawm nej, nej nyiam li cas los nej mam los coj nej na. Ho yog hais tias nkawd tsis tau tua, tsis tau ua nej tus tij laug qhov muag dig no ces yog hais tias nej tseem los coj thiab mas peb tsis txaus siab rau nej na. Ces tus hlob txawm hais li no tag na, ua cas cia li lawm ntsiag to. Ces kaj ntug tawm tag kis lauj, ces lawv tus hlob no thiaj li txawm ncaj qha tuaj rau tom yawg Txhiaj Neeb tsev ntawd lauj. Tuaj txog ces thiaj li hais rau yawg Txhiaj Neeb tias, Txhiaj Neeb, ua cas nyob nyob nag hmo kuv lam ua ib tug niag kub hnyiab txawv txawv kawg, lawv los hais rau kuv hais tias ua cas koj thiab koj tus yawm yij neb cia li muab lawv tus tij laug ua qhov muag dig tag li, tam sim no mus tsis tau qhov twg, nrhw noj nrhw haus los nrhw tsis tau li lawm, es nws los yuav ob peb lub zeej thawj no lauj, los hais li ntawd rau kuv, es seb neb puas tau tua tej yam tsiaj dab tsi txawv. Yawg Txhiaj Neeb poob siab nthav lauj. Ces yawg Txhiaj Neeb thiaj hais rau tus hlob no tias, Ob hlob, kuv hais li no rau koj na, twb yeej vim yog kuv tsis tsheej haj, kuv tsis txim txiaj. Kuv mus zov tsob txiv faj khaum puag tom roob tod ces ua cas kuv nyuam qhuav nyob tsaus ntuj zuag xwb ces kuv txawm hnov dhia pem ncov tsua rau saum tsob txiv faj khaum. Kuv kab teeb ces ua cas tib tug mab qhov muag daj rhuv ntag, cas kuv tib phom rau poob kiag los. Ces thaum nws poob los mus txog ntua rau hauv av ces ua cas cia li nrov ua nqaj ua nqug npaum nkaus li koj tso ib lub hnab raj puag saum ntsis ntoo saud los mus. Kuv mus xauj ces ua cas tus niag mab ntawd mas dub nciab, hauv nrob daj rhuv liab ploog, ces kuv saib yeej tuag lawm tiag tiag. Kuv thiaj li muab pav tes pav taw kuv muab nqa coj los txog tom teb ces kuv muab hlawv tsis kub hnyiab. Ces kuv thiaj xav tias, ab, yog li ntawd no ces cia kuv nqa mus rau puag nraum yawm yij, seb yawm yij puas muaj lub tswv yim hlawv seb tus mab no puas kub hnyiab. Wb muab ua noj kom tag no ces kuv thiaj li mus rau nraum yawm yij. Wb thiaj li muab tus mab no hlawv kub hnyiab tag, wb thiaj li muab coj los ua noj. Ces wb muab cov nqaij tsuav rau tom qhov cub tod na. Ces yawm yij hais rau kuv tias kom rau kua txob. Ces kuv tias seb puas rau, yog rau ces rau. Ces txawm muaj ib tug teb tom lauj kaub tuaj tias tsis rau, rau rau ntsim ntsim no noj tsis tau no na yom. Ces wb cia li muab kiag cov kua txob coj mus nchuav rau ces quaj suab laug lawm lauj, hlob laus ntshe wb tsis txim txiaj mus tua tau tej yam tsiaj txawv lauj. Ces lawv tus hlob ntawd cem lauj, cem yawg Txhiaj Neeb tias, cas nej cov kwv no tsis ua zoo saib tsis ua zoo xyuas, es nej yuav plhom moj tag npaum li no, tsam no nej mus thab tau tej yam tsiaj zoo no ces peb lub zej lub zos ces kawg nyob nyuaj li lauj, es seb yuav ua li cas rau li cas. Ces tau kiag ob hnub tom qab no na, tus ntawd rov qab los ua npau suav kiag rau lawv tus hlob tias seb noog seb li cas. Ces lawv tus hlob ntawd hais rau tias, twb noog yawg Txhiaj Neeb nkawd lawm na, es seb Txhiaj Neeb nkawd tua nej tus tij laug li cas rau li cas, tsis paub na. Nej txhob los coj peb cov neeg hauv zos no lauj, yog hais tias nej yuav coj ces los coj yawg Txhiaj Neeb lawv tsev neeg xwb, yog hais tias nej tseem coj lwm tus thiab mas tsis tau li na. Tus hlob ua hav heev rau ces tau ob hmos tom qab ntxiv, ces aub tom tod kawg nkaus na. Ces yawg Txhiaj Neeb muaj ib tug me nyuam, tus me nyuam ntawd mas ntshe twb muaj hnub nyoog li ntawm 14 xyoos. Thaum ntawd mas tus me nyuam no twb nto plaws ib tug hluas lawm, ces ua cas nyob rau hmo ntawd lub hnub qaij nroos, ua cas tus me nyuam no hais tias mob mob qhov muag xwb no ces ua cas ib pliag zoj cia li mob heev zuj zus lauj. Cia li nqis qhov ntawd mus rau hauv lub caj pas ces ua cas hu qa thaum twg ces tau ntshav xwb lauj. Ua cas cia li tsob tsob ntshav ntawm tej qhov ncauj qhov ntswg ntawd mob mob los txog thaum ib tag hmo dua xwb ces ua cas tus me nyuam no cia li ua heev zuj zus li lauj. Ua heev zuj zus ces tus me nyuam no cia li tag sim neej nyob rau ncua sij hawm ntawd no na. Ces thaum ntawd yawg Txhiaj Neeb thiaj li hu kiag cov kwv cov tij hauv zos ntawd lauj, ces lawv sawv daws tuaj txog tuaj saib ces me nyuam twb tag sim neej lawm. Lawv los tsis pom qab yuav ua cas lauj. Ces lawv thiaj li muab tus me nyuam no coj los ua kev cai na, ua kev cai pom kev kiag. Thaum ntawd mas ntshe nyob rau cheeb tsam 9 moos 10 moos yav yuav tav su ntawd xwb lauj. Ces tus yawg Txhiaj Neeb no ib tug me nyuam, tus ntawd mas ntshe yog yau tus uas xiam ntawd, hais tias tus ntawd mas ntshe muaj hnub nyoog li ntawm 9 xyoos xwb. Ua cas hais tias mob mob kaus hniav no ces cia li mob ntuj nthav ceev nrooj li ib pliag zoj ntawd. Ua cas mob mob hniav txaus ces cia li mob kiag los mus rau hauv lub plab thiab lauj. Cia li mob lig lias npaum nkaus li rho ib rab riam kiv hauv ces tus me nyuam tias yuav mus plob sab. Ua cas tawm plaws nram qab tsib taug xwb ces ntshav si laus thiab lauj. Tus me nyuam mob mob, twb tsis tau muab tus hlob ntawd coj mus faus pov tseg ces tus yau twb tag sim neej kiag thiab lauj. Ua cas zoo li no lauj, yog li ntawd ces cia muab tus hlob coj mus pov tseg, muab tus yau no qab coj los ua kev cai. Muab tus hlob ua tsuag tsuag kev cai hnub qaij nroos xwb ces muab tus hlob kwv coj mus faus pov tseg. Ces rov qab tig loo los mus rau tus yau na. Ces ua cas nyuam qhuav muab yawg Txhiaj Neeb tus tub yau ntawd ua kev cai li ib pliag zoj xwb ces ua cas twb tsis tau muab tus tub yau ntawd faus na, ces tus yawm yij cov me nyuam txawm sib pob ces twb tsis tau muab yawg Txhiaj Neeb tus me nyuam no coj mus faus. Ua cas tus yawm yij ib tug me nyuam cia li txawm mob ntuj nthav thiab lauj. Mob ntuj nthav li ntawd tib pliag zoj xwb ces twb tsis tau faus tus ntawd ces tus yawm yij ib tug twb tuag kiag thiab lauj. Me nyuam ces tuag sib law sib liag li ntawd lauj. Cov neeg hauv zos lawv ntshai lauj. Lawv hais tias peb lub zos no ntshe nyob tsis tau lawm lauj, yog peb tsis khiav ces ntshe tsis khw li lauj. Ces kaj ntug tag kis lawv muab tus me nyuam no ua tsuag tsuag kev cai ces yawg Txhiaj Neeb nkawd tsev neeg los tsis tau luag nyob, tus yawm yij tsev neeg los tsis tau luag nyob lauj. Lub caij ntawd mas tseem muab nplej hlais tso tseg rau tom teb xwb, twb tsis tau ntaus nplej kiag li na. Ces yawg Txhiaj Neeb thiab tus yawm yij nkawd ntshai ces nkawd cia li sau khaub hnab khaub seev yaws khaub yaws tsuag ces nkawd cia li khiav tawm ntawm lawv lub zos no li lawm. Ces nkawd khiav los mus caum cov neej tsa no. Khiav los mus caum cov neej tsa ces twb los nyob tau ib ntus tom qab no kuj ntsiag to, lawv kuj ua neeb ua yaig. Ces thaum ntawd yawg Txhiaj Neeb lawv lub zos no nyob nyob ces ua cas pheej muaj teeb meem li ntawd lauj. Thaum xub tuag ces tuag cov hluas, ua ua tom qab no ces tuag cov laus. Lawv lub zos no ntshai ces lawv nyob tsis tau lauj. Ua ua ces lawv lub zos no cia li txawm khiav tag hauv lub zos no. Ces tom qab thaum lawv khiav tag li ntawd ces ho kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau lawv lawm thiab. Ces tom qab no lawv khiav tag li ntawd ces mam li tuaj sau tej qoob tej loo mam li tuaj ntaus ces lawv sawv daws mam muab tej qoob tej loo no sau khiav mus rau tej zej tej zos ib puag ncig ntawd tag. Ces lawv thiaj li muab lawv lub qub zog no tso plhuav tseg na. Ces yawg Txhiaj Neeb los nyob tom qab no ces yawg Txhiaj Neeb ntshai kiag lauj, hais txog txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag. Mus txog hav zoov hav tsuag ces zoo nkaus li pheej yuav pom tej yam tsiaj dab tsi txawv li ntag. Thaum ntawd ces yeej tsis tau luag li lawm os. Ua ces ntshe twb tau ntev ntev tom qab no ces ntshe qhov xwm txheej no twb dhau, ces yawg Txhiaj Neeb thiab tus yawm yij nkawd mam li muab qhov no coj los tham rau sawv daws na. Hais tias lub sij hawm dhau los ntawd thaum 1998 thiab 99 ntawd, es yawg Txhiaj Neeb tau ntsib tau raug tej qhov teeb meem zoo li no, ces kuj yog tej qhov txawv kawg li thiab. Ces zaj no los hnub no muab tham tham coj los xaus tso tseg rau qhov no. Es vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg, tsoom saib tsoom mloog, nej sawv daws mloog tag los yuav tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus thiab xwb. Es peb sawv daws mam li sib cog, peb mam li rov qab mus mloog dua zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej thiab. Yog li ntawd ces sawv daws nyob zoo.